Isebe lezemfundo eGauteng lithe liza kuvula uphando kwiziganeko zobuhlanga kwisikolo samabanga aphezulu Pretoria Girls High School. Leaders and public representatives must be held through organizational processes. Ikomiti yesigqeba esilawulayo se-ANC sizigocagocile ngokusilela kwayo ukuphumelela ngesininzi kunyulo lukazwelonke lwangoMeyi. Malwena makhaya khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ubuncikane zizikole ezintathu ebesisematheni ngenxa yeziganeko zobuhlanga ngakubafundi abamnyama kule veki iphelayo. Esinye sezikolo iPretoria Girls High nalapho ibhodi elawulayo kwesi sikolo ibafumanise bengenatyala abafundi abali-12 nebekutyholwa ukuba bayabandakanyeka kule nyewe. Lusakhwankqisekile ke uluntu ngalomba kodwa isebe lezemfundo eGauteng lisamkele sisigwebo ngelithi liza kuvula olwaluphando. Ukutatile nzulwini ngalomba sinayo uLikho Bottoman nongumlawuli wemiba kamakulingano ezikolweni kwisebe lezemfundo esisiseko iSchool Social Inclusion ngesilungu. Sikwamkele Mhlekazi Bottoman. Siyabulela siswami. Ingaba nisibona njani esisiganeko sase Pretoria Girls High nilisebe likazwelonke kwakunye nesisigwebo saso? Isigwebo siyasamkela silisebe likazwelonke ngoba siye sanikeza umtyhi ukuthi isebe lasephondweni likwazi ukuthi lenze uphando lwalo. Siyavuya ke ngokuba iziphumo ziyatsho ukuthi indaba yocalucalulo nendaba yobuhlanga ayizange ivele kuphando belusenziwa. Kodwa yona isivuyisa kakhulu indaba ukuthi isebe lasephondweni lithi liza kwenza uphando ngalento ngoba asifuna ukuba ngathi asojonga ngomcimbi sokuqwalasele silisebe. Manyathelo mane athatyathwa lisebe ukuthintela iziganeko ezikumila kunje. Ngenxa bathina silisebe lezemfundo esisisekelo izinto ezininzi thina sizenzayo sizenza ekuthini ukuthi makubekho uqeqesho lwabafundisi ntsapho kuqeqesho nabantwana besikolo ngezinto ezinjena. Kodwa ke ngaphandle koko siye sisebenzisane kakhulu nabazali, sisebenzisane kakhulu nazo zonke ezinye mhlawumbi iorganizations ezikhoyo ekuhlanu kwenzela ukuthi sikwazi ukuthi sixhase izikolo zibambe lo mcimbi ezikolweni. Uthetha ngabazali kwimibono yesebe, ingaba abazali banayo indima abayidlalayo kwisimilo kakhulu ngoba siye sithi abazali ufuneka nezinto abazithethayo phambi kwabantwana ngoba xa sebesiza esikolweni bephuma emakhayeni athethe izinto ezinjalo ngezinto zobandlululo nokugxojwa kwamalungelo wabanye abantu nazo zonke ezo zinto kuba nzima kuthi sisesikolo ukuthi masibaqale phansi. Kungcono abazali xa bekwazi ukuthi badlale indima yabo so that nabafike noko abazali sebesondlalele sikwazi ukusebenza ngabantwana babo. Xa usithi ke ngokuphando lwesikolo lufumanisa into okubana akhange kubekho inkqubo yobuhlanga kule nto yenzeke kwesisenzo senzekileyo, ingaba abantwana babandakanyekayo bazawukwazi ubona into abayenzileyo bona ayilunganga? Sinoxanduva wena siswami ukuthi okokuqala kufuneka siyazi ukuthi abantwana siyabakhusela ukuthi mhlambe bangaxhatshazwa bangabe victimized njengobana bebengabantwana ababandakenyayo kulento ithethekayo. That is why isithi ke isebe lasephondweni liza kwenza uphando hayi ngaba abantwana bali-12 kuphela kodwa ngokwesikolo ngokuphela kwaso siphelele ukuthi kukhangela ukuthi ingaba nyani ngenene nangenyani sokuthi zikhona nyani ezizityholo zikhoyo kwesisikolo ngobandlululo nocala. Kakhulu ngexesha lakho Mhlekazi Bottoman. Ikomiti yesigqeba solawulo lwe-ANC kuzwelonke izigocagoce kabukhali kulandela ukulahlekwa yintlaninge yevoti kunyulo lwange-29 kaMeyi kwaye izibophelela ukuthatha amanyathelo okuzimilisela kwakho. Oku kuthethwa ngumongameli we-ANC uCyril Ramaphosa kusuku lokuqala lentlanganiso yelirhutla yalo mbutho. Ukudalwa kwamathuba emisebenzi komelezo oomasipala kuthwalisa uxanduva inkokheli yeminye yemiba enikwa ingqwalasela kule ntlanganiso yeentsuku ezintathu. Malungu we-ANC atyalwe kumasebe ohlukeneyo karhulumente kuquka abaphathiswa namasekela abalawuli jikelele inkulu baphathiswa osodolophu namalungu ekomiti zosodolophu bathe nqwadalala kule ntlanganiso ekwimpuma yeRhawuti ukuxovula izicwangciso ezingohlumo loqoqosho nezingokudala intwenka yemisebenzi.
Ikomiti eqoqo lolawulo kuzwelonke ijonge ukuthatha amanyathelo angqingqwa komasipala apho iphulukene nolawulo njengomthuzimele abafana nomasipala waseTshwane, Johannesburg neNelson Mandela Bay Metro phakathi kwabanye. The NEC made an assessment in all hung municipalities and has decided to intervene to work with a range of parties to stabilize municipalities across the country. I-ANC ithi ayizukuba nalusini ngakubathunywa bayo abafeda ukwenza umsebenzi wabo. We must be much more rigorous and earnest about accountability and consequence management for acts of indiscipline and those who transgress the rules of our movement. Leaders and public representatives must be held accountable through organizational processes. Lombutho uthi sele uqalile ngezinye zenkqubo eziphansi kwengxoxo ubalula umasipala waseThekwini njengomzekelo. We've responded in the eThekwini municipality by changing leadership. We are talking about changing leadership in the city of Johannesburg. The ANC is already rolling out consequence management. It must look like a simple thing. Lenhlanganiso elihutla de kube ngolwesibini. Umasipala waseMsunduzi kwiphondo laKwaZulu Natal uthi uphando luyaqhuba malunga nomlilo oqhamuke phezulu. Iqhiza labacima imlilo abangama-20 litya lomlilo uqhube iyure ziliqela wonakalisa amashishini kuquka nomzimveliso wezihlangu nempahla kwindlela iManchester Road. Le ndawo eshiswe umlilo idume ngokuba indawo yamabhizinisi akhiqiza izicathulo zesikhumba, izingubo zokugqoka kanye nezimpahla zasendlini. Umasipala waseMsunduzi uthi ithimba labo lezicishamlilo lisebenze ubusuku bonke ukuqinisekisa ukuthi umlilo awudluleli ezindaweni ezengomakhelwane. Abezicishamlilo besifunda saseMgungundlovu bathumele izicishamlilo eziwu-15 kanye nezimoto zezicishamlilo ezintathu. Umonakalo odalwe yilo mlilo ulinganiselwa ezigidini zamarandi. This building is a wholesaler and obviously selling various stuff, blankets. The building adjacent to this is keeping leather, glue for the leather. So it has been a bit of a struggle. Abasebenzi abangaphezu kwekhulu abasebenza emafemini athintekile bacela usizo. Ngoba umlilo uqhamuke ngala ubanga ucontrol ukuthi uze ngalana. Awubathi umasipala uthi awunawo amanzi. Bebuye behambe. Sifila sazi ukuthi sizodlana. Umasipala nje wala uhlulekile ukusebenza ukuvikela imisebenzi yethu. Ifamily zethu zizolamba njengoba sila. Sibaningi kabe esisebenza la. Iziphathimandla zithi abekho abashonile kodwa isicishamlilo esisodwa sihangulwe umlilo kanti usephumile esibhedlela. Khona manjalo iziphathimandla zesifundazwe zithi amathimba abhekelele ezinhlekelele ami ngomumo kulandela isexwayiso sezulu esikhishwe abe-South African Weather Service mayelana nezimo eziyingozi zomlilo ezindaweni eziningi esifundazweni. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Bangaphaya kwamawakamane abantwana abaziteenagers abashicilelweyo phakathi ko-April noJune eMpuma Koloni. Ezinye zezikole ezinegalelo kwizinga eliphezulu lokhulelwa kwabasakhulayo sisikolo samabanga phezulu zelali yaseGwaleni eNtabankulu. Kunyaka ophelileyo abafundi abangama-27 baye bakhulelwa kwesi sikolo lokama kuza kuthi ga kulo nyaka inani lithi 19. Umphathiswa wezempilo uNtandokazi Chapha uyichaze le meko njengengxubakaxaka. Eli lelona qondo lake laphezulu lokukhulelwa kwabantwana besikolo kwisithuba nje senyanga ezintathu kulo unyaka. Isebe lezempilo ephondweni lithi bangaphezulu kwama-4,000 inani labantwana abakhulelweyo, ngama-3,600 abaphakathi kweminyaka 10 ukuya kwiminyaka 19. Lo gama inani elivisayo labantwana lineminyaka 10 ukuya kwi-14 ubudala. Kule ilali yaseGcwaleni kwanyanzeleka kuba izikolo zivalwe ngenxa yemisaduzo yabahlali ngaphambi kolunyulo lukazwelonke kunyanga kaMeyi, nto leyo abantu abaninzi bakholwa ukuba inegalelo kule ntlekele. Abaninzi babo abanye bakhona bekhululwe njalo, abanye basesibhedlele bayobeleka, abanye basemakhaya balinde iidates zabo zakubeleka.
yenzeke loo nto kube nzima ukufundisa. Abazali bathi imeko exhalabisayo le. Abafundi bathi banethemba lokuba ungenelela karhulumente kuzawuza nechiza lokuba bangazibhaqi sele bekhulelwa. Indaba yokukhulelwa esikolweni kona ayonto inhle, kodwa ke ayonto soba sayithini ngoba kona seyenzekile kodwa ke ngoba naba abantu niyababona bakhona bafikile okanye sizoncedakala ke lokuba izinga lokukhulelwa esikolweni lehle. Amalungu esigqeba esilawulayo kwesi sikolo athi le inhlekele. Asiphatheki kakuhle abantwana ukukhulelwa kwabo ngoba bayakhuleliswa ngalamakhwenkwe abaphike. Isebe lithe linani lixhomisa amehlo kodwa nangona benzisana namanye amasebe khona kuze kufunyanwe isisombululo kule meko. Sikhalabe kakhulu lonto silapha namhlanje silisebe kungokuba siye sabona into kokubana ingathi noko amanani la akumakhulu kuba kulonyaka uphelele beyi27 kulonyaka bayi13 abangakhange babuye esikolweni. Sisola kuba ke ababuya ngenxa yoba bekhulelwe, abanye abayi12 balapha abakhona bakhulelwe, abayi17 xolo abayi17 abalapha bakhulelwe, so ithetha ukuthi ingxaki ikhona kakhulu. Igqiza lesebe lezempilo linikezele ngeenkonzo ezifana nokuxilongela isifo sephepha, intsholongwane yesifo ugawulayo kunye nokuthintela izifo ezisulela ngokwabelana ngesonto. Dinkululeko Nyembizo, Iindaba ze-SABC, Endabankulu. Kwalapha ezindabeni, imeko ehlasimlisa umzimba kumlambo waseTyhume ikhokelele kubeni uluntu ngokubambisene nomasipala kunye nosomashishini baqala iphulo lokucoca uzokubuyela esimeni esisiso. Kodwa kuqala masithuma untwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena sisithi ngamana kwembukeli ngenkxaso yakho. Usengakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Sikwacela ukuba xa ubukela ucofe ulike, sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Siphinde ke silume kwinqaku lethu elitshotshe entlangalentlwa. Isebe lezemfundo kwiphondo laseGauteng libhengeze ukuba lisamkele isigwebo sebhodi elawulayo kwisikolo samabanga phezulu Pretoria Girls High School nebafumana isebe ngenatyala abafundi abali12 nebebetyholwa ngokubandakanyeka kwisiganeko sobuhlanga kwesi sikolo. Kodwa nangona kunjalo isebe lezemfundo eGauteng lithe liza kuvula uphando kwizenzo zobuhlanga ePretoria Girls High. Ubuncikane zizikolo ezintathu ebezisematheni ngenxa yeziganeko zobuhlanga ngakubafundi abamnyama kule veki iphelayo. Amanzi bubomi kodwa kubalekile ukuba ibe kanti acocekile. Limeko ekhokelele kubeni uluntu olusondele kumlambo iTyhume lubambisene nomasipala waseRaymond Mhlaba kunye nosomashishini acoce lo mlambo. Eli liphulo lesebe lamanzi nogutyulo noluqale kwinyanga edlulileyo. Nangona kunjalo amanzi angacocekanga nathi angene kwimilambo yimeko elisebe eliyifuna ukuyiqwalasela. Uluntu lubongoza ukuba luncedise ekugcineni imilambo icocekile. Ukanti omasipala nabo banoxanduva lokuqinisekisa ukuba amanzi akhutshelwe emilanjeni asemgangathweni kwaye wayingcolisa imilambo. Kwi-database yethu siyawazi umlambo othile uba ungcole ngolu hlobo kusuka phandle ngoba besenditshilwe emantla ngawufumanisa umlambo clean, kodwa xa uyufika apha esiphakathini apho kukho khona idolophu nee-settlements zethu like abantu ungcoliseko kulapho lukhulu khona. Eliphulo lukwajonge ukulwana nomkhwa wokulahlwa kwenkunkuma ngongakho mthethweni ingakumbi kwiindawo ezisondele emilanjeni. Sixhomekeke kubo ezi-department because sipha mhlambe eMonti siseqonce, so amehlo wethu akakwazi ba everywhere. Ngabo abantu abaye basithini basi-alerte xana kukho lo pollution eyenzekayo. Ngoncedo lwe-National Lottery Fund, umbutho ngenzingeniso i-African Footprints of Hope noyinxalenye yeliphulo lokugutyula imilambo uqeshe abasebenzi abangama30 abaza kuqhuba lo msebenzi. Ayizosebenza nje apha ngasemlanjeni kuphela, nezinye indawo ezilapha kule dolophu yethu aba bantu bakule program bazabe besebenza nakhona. Isebe lithi liza kuqhuba uvavanyo qho ngenyanga lijonga isimo samanzi omlambo iTyhume. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndiseMpuma Koloni. Abanye abantu abangenamakhaya abahlala kwiindawo ezikwingingqi yombindi weRhawutu naseKapa bavakalise izimvo zabo malunga nokufuduselwa kumakhaya agcina abantu abangenamakhaya. Oku kuzana njengoko isixeko saseKapa solula ixesha lesigunyaziso senkundla de kube kule veki phambi kokuba basuswe ngetshova abantu abangenamakhaya abahlala kumbindi wesixeko.
Isigunyaziso senkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni sinike isixeko saseKapa igunya lokususa ngetshova abantu abangenamakhaya abahlala kwizidalato ezikumbindi wesixeko. Esi sigunyaziso besiqalisa ukusebenza ngomhla wokuqala kule imiyo, kodwa nangona kunjalo isixeko solule ixesha lokuba abantu bafuduselwe kumakhaya agcina abantu abangenazindawo zokufihla intloko, ukanti ziyabetha-bethana izimvo kubantu abangenamakhaya. As we take the person from the 6 o'clock in the morning to bring back 6 o'clock in the evening, we got to know the person where he's going to get his food, where he's going, and then you have to bring him back 6 o'clock. So they discussed this with the lawyers. Ngelixa abanye bevumelana nokufuduselwa kwabo kulamakhaya, kodwa abanye bathi le nkqubo yokufakwa kulamakhaya inemingeni, nanjengoko maxa wambi befika kusithwa kugcwele kulamakhaya. They sent me to Greenpoint even with a letter, but when I came there, me and another 2 guys, they said there is no space. How can you send someone to another place to go for sleep, but then when you came there, they have no space for you? For me, I don't care in South Africa, as long as I have a roof over my head. Where are we supposed to go? People say go to a shelter, but they're full, there's a waiting list. The new shelter, they put it now at 300 beds, 270 for men and 30 for women. It doesn't make sense to me, it's wrong. Yaziso senkundla siza kwenza ukuba ibe lityala lolwaphulo mthetho ukuhlala kwabantu abangenamakhaya kwizidalato ezikumbindi wesisixeko. Nanjengoko sibhiyozela inyanga yamanina ngalo August siqaqambise elinye lamacandelo avame ukuba namadoda i-drone piloting, sikwamkele esandile ngokuhlwanje. Khawusicacisele ukuba umuntu oyi-drone pilot wenza ntoni? Umuntu oyi-drone pilot okanye lo muntu une-drone pilot license ngumuntu obhabhisa i-drone. Akekho umehluko ongako phakathi komuntu one-drone license nomuntu one-license yobhabhisa inqwelomoya lesibhabha ngayo phezulu. Umehluko ukuthi lo uphezulu omnye uphansi. But into ebalulekileyo funeka siyazi ukuba izifundo eziphumileyo ezenziwe zii-universities ezingafaniyo zifumanise okokuba abantu ababhinqileyo bancinci kakhulu kule industry ye-drone piloting. Kungako ke bekhuthazwa okokuba mabayenze le training ukuze bazokwazi ukuqeshwa as drone pilots. Uyazibuza ukuthi ke ngubani oqualifyayo ukwenza le training. The training ngumuntu one-matric nomuntu one-license leyo yokuqhuba imoto. Ziyashiyashiyana ke i-courses okanye i-training. Zikhona i-training ezingathatha 6 months, ezinye unyaka, ezinye i-2 years. Uyazibuza mhlawumbe ukuthi yimalini ukuthi mna ndingene kule course. Nazo ziyashiyashiyana. Zikhona i-course ezingakucharja i-30,000 kudependa ukuthi ingakanani nale course. Yimalini mhlawumbe ongayifumana njenge-salary yakho. Ndiyakuqiniseka okokubana ngeke uyifumane into less than i-25,000 per month. Izaba ngumrholo wakho ozawufumana mhla waqashwa sele wenze le training. Zininzi ke i-industries apho umuntu angayisebenzisa khona i-drone. For example, i-drone iyasebenza kwi-mining. Siyawuyazi ukuthi zininzi into ezenzeka kwi-mining. Abantu abasayi ngaphansi komhlaba. Ezinye i-drone ke zisetyenziswa kule nto kuthiwa yi-irrigation, ukuthi ke kunkcenkceshelwe izikimu. Enye ke indlela yosebenzisa i-drone kukuthi kwenziwe le nto kuthiwa yi-public announcement. Sizawuyibona loo nto leyo kokubana ke xa kubizwa abantu ukuthi mabawudibana kwiholo yoluntu, kweli xesha namhlanje siphila kulo, zibhabha phezulu i-drones zixelela abantu ukuthi kukho intlanganiso ngexesha elithile. Kodwa ke sidla ngobethwa lixesha kwesikakhulu apha eTV-ni. Siyabacela ke abantu ukuthi ndibenzele ividiyo kusandile hlangana podcast ubukele ividiyo eza kucacisela ukuthi zeziphi ezi-industries nezikolo, ngoba kubalulekile ukuthi uye kwizikolo esithi zi-accredited, ngoba i-drone awukwazi ukuyibhabhisa, uzawubanjwa ngurhulumente okanye ngamapolisa xa uyibhabhisa kwindawo ezithile ekungafanelekanga ukuthi mawuzibhabhise khona. Ndiyakubhalela ke kwisandile hlangana podcast ukuthi zeziphi ezi zikolo funeka uye kuzo. Ndikubekele iwebsite, i-contact number kwakunye negama lesikolo. Ziyafumaneka eGauteng, eCape Town kwakunye naseDurban. Abakhuthaze kwakhona ngamafutshane omama bakhe bajongele i-drone piloting. Omama siyabacela ukuthi bayijonge le drone piloting
Zekele wena ubuyile esikolweni wawuyenza i-degree yakho noba kukweliphi na icandelo. Uba uyazibona ukuthi awufumana umsebenzi kwelo candelo elo, yake uyo-aplya for ezi zikolo ezi ufumana i-drone piloting yakho. Isenokwenzeka wena ngumuntu ozawuziqesha, uzawuthi uyigqiba le training uziqeshe okanye ke usebenzisane nabo bantu whether kwi-mining njengoba besitshilo okanye kwi-manufacturing okanye ke uncede i-community yakho wenze eza public announcement. Kodwa ungalibali ke usubscriber kuSandile Hlangani podcast. Inkosi kakhulu Sandile ixesha lakho. Ngaloo ndlela ngokuhlwa nje sibulele ngokusiboleka indlebe kaMnandi mawethu.